Mabweni na mamwenye murangaliao, assalamu alaikum. Na mkaribu harimwa ye taarifa habari yatru ya shisiwa sha Ndzuwani, nasi risimbani kamwe zimada muhimu zikao nde zaipanga. Maujumbe mayili yalahikiwa harimwa ye shisiwa sha Ndzuwani. Ya majimbi yalawa Bushini yaja be thamani ya hali. Ha mwiso, ajali mbili nde zahijiri harimwa lipare la Shikoni rangu lahundzwa. Zinde zimada muhimu zikao nde zapanga ye taarifa habari. Mabahazazi wa majimbi wahuu na watiti hata wao wayarumiao malagoni wajula hula wankeme amba ye biashara yini ya hali sibabu ya la duwani. Ntrongo ikao warumishi wa la duwani wasiharaya. Na rienshi ya mapicha ya Mikdash Rijal na Naihan Yusuf, maelezo pvamoja na Zena binti Sofwan. Ya majimbi yarumiwa utsumuni ya isa ya waswili hunu Ndzuwani, zura stanabahi rangu wayanunuwa omwendze, o watsahao wabudze, hata o watsaha wande wayale malagoni yao wasidjililia. Ritambisha wasi pia rilio pvanu amba wasi le rifanyo ntrongo inu. Ta ikao amamane rina mntru alio na conteneur ya 20 pieds ou bien 40 pieds. Waye kashindu irenga weke wa. Be isuruhusu amba sirikalini ana pia scoordonner amba isuruhusu amamane waye atojua atowe conteneur inu. Be kasina umwayi wa uirenga. Oyo angalia wasi alini makilia wa 2 tonnes, wa 3 tonnes, wa 4 tonnes, umesi. Rijue ripare, ritsimidze conteneur lao. Rangu 9 heures, lazima maranya wapare shintru wale, wapare ya majimbi, warishuke wo pia wao, ye mabahazazi. Nde pvapvo harimwa ye bandari ya matwaifa Ahmed Abdallah Abderemane, ripara ya mabahazazi ikao wasianyesa yao mautungu. Sinambia ho utumeni. Sinambia ho usikini watru. Mba mtru asihibe, mtru asirapve. Ne mtru apara rali kuma mba mtru andanunuwe jimbi moja. Mtru abuzudzie, apare rali 5. Basi ujo para mazira 10 zilo andanunuwe shindru shile. Zijo stolesa 10,000. Pvapvo wawe ifaida yaho wipara wo mndru mtiti ntrini. Wanunuwao wande wale malagoni wajao shundri nde waliyao, mana mwaha unu, kayasi ghalimia wa 20 urudi mwaha jana. Jimbi wa mi ntsona mori ya hali mana déjà shintsi shintru remo tsarangalie, wantru washilivise la douane mana shini shintru mola. Hula wana zini pia, ritsaha rijue mbele za wao washuhulihanao na ila douane. Mkabala wa zintrovi zilawao Mwali, unu mwaha mabahazazi wasila wankeme amba uzo za hali. Risendelea ne taarifa habari yatru. Ibulwa i asubuhi ya mfumo tsanu ini, i bazari mahususu ikao yo tayarishiwa kila mwezi wa tsumu pvamoja ne barnamaji ya AMI. Bazari ikao yo tsongeza iva nguvu walimadji. Hussein Mahamoud na Nizar Musa harimwa maelezo zaidi. Ibazari ini mwaha unu wanadamu kawaja ha wengi, be madini ya zahula, mauri, muhogo, ntrovi, majimbi, yaka ha ushashi. Ushashi wa zahula unu uja nde haivo ikao idharuba yavira harimwa lisiwa la Ndzuwani yakavinga lidzina la Kenneth ha udziro, hususwan harimwa wakati wa Ramadhwani unu. Ikao wanadamu wotsashia maadini ya zahula muhimu wavundze zitsumu. Mana karaka hezi amba ritsoshina rifanye be Mwezi Mungu ajaaliya, ini jitihadi na fuvu la mahaba, nde lafanywa pvanu, hautsa harimwa nyeseni mba. I projet AMI jitihadi yao, na pvuke dharuba, na pvusike sikloni, na hika pvubaki shundru. Amba kasharora, watsosaya, fanya jitihadi waja mweleshenisho. Barnamaji ya AMI wetilia nguvu wanaluzi watiti husu mwendeleo usoni. Usaidia wanaluzi watiti inde imbwana ndibwavu yao. Watia nziani hubuwa bazari mahususu mwezi wa Ramadhwani ina maha mengi. Mwa 2019 zuntru zishuku thamani hasibabu ye dharuba ya Kenneth. Bismillah Mungu wa mane kasi tongo senda mardali nzendo vani, twasula harumwa wakati amba rishinde rizimakinishe harumwa upande wa shahula. Ile meso rivungudze hununua mangavu ishahula mwendze, shilo amba sho ngina sho shoka na madhara na zisuya zatru. Vavo jitihadi zinu mwazo na vani, zinu jitihadi zilo amba zo sirikali watia fuvu panda mwana. Ile washinde wamakinikishe wantru, hususwan harumwa mwezi wa tsumunu, tarishinde ruvitse hawema vani. Harumwa suku mbili bazari ini yendeleyao, maraya watsonunua zahula zao ha thamani rahisi, bei na heka shwa kosta ha ushipara. Shikandre shangina shahusu ne taarifa habari ini. Shama sha unanya na maendeleo wandrisa zihazi za libwanyiso la wantru waremwa na likafa la idharuba ya Kenneth yarema Ikomori nyumeni pvani. Na rienshi ya mapicha ya Naihan Yusuf, maelezo pvwamoja na Warda Bakar. Zini. Wenye huruma zo zini de wani Telma. Telma wa telefoni. Unu msaanda wadhaminishiwa na lishirika la mawasiliano Telma. Zi ahali wapvolwa msaanda unu, ishama sha unanya na maendeleo wapvirira buzi, wawaono na wao waelewa amba haki wantru wani wapare msaanda. Hulawana na maudzito wayapara. Msaanda wandrisa harumwa mkabala wa Magombeni, yaho wayini watsopvira wani Nyantranga hata Bazimini. Kiti zini zipangia ha ntsohole, ha sukari, ha sardini, ha buji, ha matra, ha mabiscuit, bon, na dzia, bon, ndiza ntrongo zangina zangina. Tsinyangu, ukada gona haho, na ukada gona ntru tsi sawasawa. Vavo vika mana Telma tsano fanye premier pas, yatsoka nzuzuri, wasirilo na ushindzi, na wanywalo na ushindzi, washengedze na jau, wajua partager na jau, ntrongo inu wanyo kafalini la para wantru wani, hawasaidia, neka ha mafikira, neka nguvu za mwili, neka ha ntrongo. Unanya na maendeleo wakongia dago ha dago ile hutekeleza urumwa unu. Cyclone iviri Komori nevo yavira, ifanya quand même wa famille wambane, i cyclone ini itushe harimwa izinyumba zao, harimwa milima yao, harimwa ntrongo da. Donc, ntrongo inu wami surprise de mwandre mai mana tsaka naijua. Be, nisi remercier encore une fois. Mana quand même, isanye sambane, vwa madhwamana ntsi jivani, ilwambane wana souci na ya marayi. Mwezi Mungu atsojaaliya ishama shini shari kusudia tasi, uhangalie mswiba unu aripara. Mwezi Mungu atsoshedza uju, aritole ne zitaabu harimwa intsi yatru. Risande rishukuriya manga pvwanyu mwapvo zingao za mindru mwarikusudia, na wao watowe zimali zini, Mwezi Mungu awahedze ujuzi, azima zao za kheri wazitsahao. Na baada mwapvinga mwaja, de mpepvo yapvira, zo mpepvo yazifanya, de mwapvendza murisaidie, mwana mtrongo wa msaanda. Hayi yarimenyea malago. Labda hali wa lazima ni mba mtru aki amani ya hesila mba parana kafa lazima mtru amsaidie. Wolo wananya kaki ya ntrongo deni, lopula mwananya saidia yo. Hali ya Mwezi Mungu ajaaliya, mbele nzuzuru kamwe, mana kafa linka lalire mahodziro, le ntsi ntrongo mbane bale rikali hentsi yamba itso hijiri, bele Mwezi Mungu ajaaliya hijiri. Idharuba Kenneth, izo rastanabahi, izidishiya maudzito wantru ikao waka kamwe harumwa taabu. Shikandre shangina shahusu ne taarifa habari yatru. I asubuhi ya mfumotsanu ini gari la marki ya Corolla lipvuha baharini harimwa mkabala wa Shikoni na ulo lika livingi mtru umoja na ushofera de wavili. Muhtar Jamil na Farhat Said Abderemane. Mtru mdzima akavingwa harumwa ligari lini akodzo atapvanirongwao aharumwa dziro harumwa lijumba la unono la Hombo. Hulawana na bwana Amidine Mahamudu yikao de akavinga ligari akotawa wanazioni wa likoli de ajali yini yahijiri. Tahule ni sija hunu, wanatari kwa yolo kaba pareni. Vavo, hali gari la kwenda mezo kamba mbosa na devi walio, ntsonare mbe vavo zikaba kashua. Ndo muwata wavo, wata wayo, zishipara kamba ndo bado. Tsakona mbio, be, vale vono vo, pare vona, vwakayasi mosi, tamu kama da girlfriend gari likilise, kipasha mtru musha. Waye akotso bana ari lopitali. Wamika tia santirango vavo, gari lira lafanya shoku, vana kesi ta parna dia. Mezi, be vavo, kavazida rasa sijwa mba, oyo zidi ya nshani ketsena utongo wangina au. Rina siku shashi pvani lipare la Shikoni lihundzwa na lishirika la EFAG. Basi rangu wakati uwo ya magari yo enda mbio. Inde mana ikao Major Athman Ahmed, dhwamana wahusu lipare la Ndzuani atuwau waswiya. Vavo ratsosiana, wantru wamvira hamwa zipare lilo. Risende zimbio, ratambishana. Aura nafahamu ndo mba leo, asubuhi ya leo, avingi ligari mbio tana alipulisa baharini. Za mwarora tsosiana mba rifanye jitihadi, rwaswili dagoni na bonera, risibaki ta 6 heures kamba tsande mbio rafutari. wo mwando wa kamba rende mbio rafanya ntrongo kamba kaza lazimu. Zapvira tsohusiana mba rike pareni risomesana, misomo hatsongesa mntru amwendra asimdhuru mnyawe, wala asikidhuru waye. Apvo ratsohusiana amba hwenda mbio hwendra, na hwenda mpole hwendra. Nde udjuwa tuhuka yinde ajali ya pvili rangu lipare lini la bwala zingama na lishirika la EFAG. Gari langina lika livindruha harumwa mkabala unu hasibabu la kwenda mbio. Mrumishi wa lijumba la balozi la Marekani alahikiwa harimwa ila meri ya Mtsamdui asubuhi ya yaho wa yini. Madhumuni nde waye hudja aja sahidie wa Komori wapvarane ne zitaabu ze dharuba ya Kenneth. Umera wa Mtsamdu Amirdine Mohamed arenge ushabaha unu ya waye hutekeleza huka kawaoya jitihadi. Ujumbe unu uja de suite ye cyclone ikao amba ne de yavira, ntsi jo, ntsi jo pia, na zijitihadi ikao amba ne muhuu wa daula de asifanyao amba asaidie ntsi, ashemeleza makomori amba wasaidie, bali na wadjeni na wandzani, donc wandzani wa ntsi, mengoni mwao de Mamerike, waja waone namna ntrini ndo watsoshinda wafanye ta wasaidie na ja ntsi, na wasi risaidie apvapvo, ritsiana jo hanyo, rirumia zo rakoshinda rumie, risitumaini mara mwa suku sijao, ritsopara mavuna kamwe ntsi. Kama ya pvapvo, mana nisimwambia ntrongo, ndo kamba wa wantru worumia kweli diplomasi welagua, be wantru mara Américain, wao wantru ikao amba wairongoa ntrongo wo utimiza. Na wao warambia amba harumwa suku sijao watsotoa la ufuvu la msanda, nsamini mba watsotoa msanda wo kama Mwezi Mungu apvendze. Na izo ikao amba wasi de raja rarongoa, mana pvale wo wopvendza na jao wantru ikao amba ne wana aminifu na wao, mara wasi rongowe zedi zedi, donc rongoa de zaka lazima ndrizirongowe, risimia na hutumaini, amba harumwa suku sijao rutsoona mavuna, insha Allah Taala. Ujumbe wangina wala wa Marekani watrendrewa na bwana Neil Johnson ulahikiwa harimwa komisaria ya hari yahe ya Mtsamdu. Bwana Neil Johnson ikao makazi yahe yahe ya de Bushini. Muhimu wa iziara zahe hunu komisaria narizivulishiye pvwadzima na ukomsera mliva Hussein Fakri. Yini ntrongo ya imiliwa ne sirikali, parce que harimwa maha yavira, pvwa menace zikao amba wasi Komori hunu, harimwa izo ne incendie, minhum Komori wasi karakozijua. Tsi ntrongo amba za korpara. Be leo zija zizingia harimwa zintsi zilo mabavuni, pvapvo wade lo amba toujours tumpie. Wenelewa? Donc pour huka mane wasi ribaki ta wade uje, ringilwa na hasara na ajali ondro sula wa ure mwa tanta na zile na zile. Muona amba leo, wantru wafudjari made wo trawa, waja harimwa zintsi zilo mabavuni wadzama. Donc pour nous, lazima leo, wantru ikao amba ne watsoshinda warve. Wenelewa expérience zahao, ile pare kabla ntrongo no ija, vaut mieux prévenir que de guérir. Ila, ide harimwa ikao pvapvo daula ya Komori, ihimi ita relation, itande eme par-ci par-là, wa répondre amba ne wa prêt, wa épauler Komori, ha huwana, harimwa zitrendwa, tsoko izo ntsi ikao amba ne tso ireme pvapvo, ndio ilo amba ne ringia harimwa ya tâche de défense itso wale waja pvani, gendarmerie, la police, zinde zikoro zikao, ze institutions régaliennes de l'État, ziwanao, na zintrongo za shofudjari. Donc, yini volonté ye daula ya hatru. Maha ya mwiso yini Komori pvusi idjiri ntrongo zikao hale kazakofanyishiha ne de ufudjari. Ha utiti wa intsi de imana idaula watsahu wa intsi mauri de Marekani waje wawapve wawo ujuzi. Mara de alimu amba dunia la leo imenacé harimwa ntrongo nyengi za ajali, pvwa terrorisme, pvwa Al-Qaïda, pvwa ntrongo nyengi za insécurité, zikao de ziremao idunia pvapvo, kapvwasi intsi ikao amba ye épargné harimwa ntrongo mara de iyo. Donc, hau kama yasohwani ya ntrongo izo zireme harimwa intsi ya hatru. Pvapvo idaula ya wono namna ikao lazima ritise relation na ntsi nkuu, ikao amba ne watsoshinda wa rapporter expertise zahao, minhum, harimwa ntrongo za formation, harimwa ntrongo za hujifanyi, harimwa ntrongo za hoda, ikao amba maudu, Mungu naze nakavuza problème ndziro amba omwe, pvwa wantru ikao amba ne watsoshinda wahimi wajidafu, msijua leo rimenacé harimwa ntrongo za piraterie maritime. Wenelewa? Donc, rusijua leo zintrongo zigiro baharini, zivete zenda mbio, wanadamu wenda wafaha wengi. Donc, lazima rikena mwe leo riprévenir ntrongo mara. Donc, yo de harimwa cadre ya wantru waja pvani, ratise relation zahao waja amba ne, rifanye relation, ya huwanilia zintrongo mara de zini. Ziara mauri ndezini bwana Neil Johnson azifanya harimwa eshisiwa sha Ngazidja, baanda ya Ndzuwani atsoendra harimwa eshisiwa sha Mwali. Shikandre shangina shahusu ne taarifa habarini. Harimwa omuji wa Shandravuhe ya shama sha mashababi shipvao sura ndjema umuji. Na ijitihadi yawo wasivendza umuji wa Shandra uvage. Na rienshi ya mapicha ya Nefdin Mohamed, maelezo pvwamoja na Ruwaida Swalih. Wandrisa harimwa inyantraru ya Msakini, iza alama za luturu la Shandra zandrisa harimwa mafulera yatabulwa harimwa ezinyangu za mavari. Mafulera yani yayo hudumulwa na wantru mahususi. Lifikira lini walikopea havi? Kari fanya na matembezi mwampapvi. Wono hwenda Mvuni. À partir ya na Mvuni, wono hazi yafanyishiha hule vavo wasiri. Rona mba rivwa mone hazi yo mana ya ndjema. Rona mba lazimu djeriti endziani wajana hatru. Na ikabwa wantru wao kamba, yani ni hazi lo kamba yo watire wadjeni. Rona mba harina umuji watru, tsa ndrongo za développement, rishwazisi amba lazimu rifanye ini. Hulawana na mafulera yatabulwa vani yana faida, juu la lipare lafanyiwa. Be, wana taabu wawo ikao nde wayatabu. Wenye zimbuzi na zinyombe presque pvwelwa amba introngo ya public. Wo nde wo ritaabisha jusqu'à maintenant be nde halo amba hifadhi yatru toujours rina hazi jitihadi ya ho hadisi na wao bila maumani. Rona amba ini rehifanya, ritsoshinda rifanye entretien ya lipare. Ha, izi namna zitsoko zontsi mana ritaabiha nguvu upande wa lipare lini. Rona amba ini rehifanya lipare latru lidjoka harina hifadhi. Hazi za hutabu mafulera yani tsi nde uzo tu, be harimwa umuji pvwa hazi zangina zifanyiwao, mfano mikabala ya uvumuzi. Na hayi mada yini le rakadza kifu taarifa habari yini ye suku ya leo, be kabla ya suhu mlagani, ritso mnahanisidzani zimada muhimu zikao nde zaipanga. Maujumbe mayili yalahikiwa harimwa eshisiwa sha Ndzuwani. Ya majimbi yalawa Bushini yaja be thamani ya hali. Ajali mbili nde zahijiri harimwa lipare la Shikoni rangu lahundzwa. Zinde zimada muhimu zikao nde zakapanga taarifa habarini. Marahaba mabwana mamwenye pvo mwastahamili ne mwadunge taarifa habarini. Tsumu ndjema nde rimbushurianiwo na futari ndjema, barnamaji ndjema pvwamoja ne ORTC, na mkwaheri.